alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Soyaba aijja Sainguréngor, Sainguréngor di Sainguréngor. Te onora ekka saiba diri bazi, saiba diri. Buijjó né? Te bazi beci dukkór halotor uore aigiyói de, buijjó né? Buijjó né? Beci dukkór halotor uore aigiyói de Saingurénge hoó de, etokal no lore kintu ya lore de, buijjó né bazi, ya lore de. Te sóijjo gorí no fare de, government-or zalani sói no farer. Ar mane ki faijja government-or zalani sói no fare de, hái loi no fare de, yíanolla sói no fare, aigiyói de, aigiyói de. Soya de soya. Buijjó né, buijjó né, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Saingurénga de, Saingurénga de. Saingurénga no tole de aigiyói de. Buijjó né, assalamu alaikum warahmatullahi. Gopor do. Sói marer de, marer de, dóro maro. Añárar to ar ebar asé na? Hé dur hañdile tuáñra no zaiyó na, kengori zor goi gella. Ibar ka tuli dama guru hombori. Hé dur hañdile tuáñra no zaiyó na, kengori zor goi gella. Ibar ke tuli dama guru hombori.